90% by'abantu barwaye ibiheri bose ikintu bahurizaho ni uko bakaraba bar soap mu maso. Ibi bintu dukunda kubivugaho kenshi, nta munsi tutabivuga, ariko abantu baratsimbaraye ati ko kera bazikarabaga ko ntacyo babaga. None se kera ko baryaga imboga, ibaze ko baryaga n'isogi, ariko wowe uruboga dodo zonyine ubwazo ngo zirakubihira, ukambwira ngo uzabura gute ibiheri utanakaraba n'amasabune atuma pH y'uruhu rwawe idahindagurika. Sinzi ngo cleanser zirahenze gute? 20k isabune izamara amezi 5 cyangwa 6, ubwo ibihenze koko? So ni gutya nikarabira mu maso gake gake. Reka dukorane double cleansing urebe ukuntu ikorwa. Uku nguku nkaraba niko umuntu ukoresha amasabune ari antibacterial cyangwa ari amasabune aba yanditseho acne wash cyangwa ari yandi avura ibiheri aba arimo za benzoyl peroxide, ni gutya wakabaye ukaraba. Isabune uyirekeraho umwanya uhagije, nta gushiraho isabune ngo ukarabe umunota umwe ngo uburagiye. Iyi video nanze kuyihutisha kugira ngo urebe ukuntu ukwiye kuba ukaraba, nabyo byige. Gusa urabona ko ari akazi mu kandi. Niba ukunda gukaraba wihuta gira ngo urabibonye. Isabune ya mbere wamara kuyishiraho ukongera ugafata indi sabune ya kabiri, nayo ukisiga, kuko urabona ko iya mbere twayikoreshaga ukabona nta n'urufuro ruza kubera ya mavuta tuba twirirwanye, ama foundation, ama sunscreen. Iyi rero ya kabiri ikintu gufasha kuba sure ko imyanda yose yavuyeho, igakura ya myanda ku buryo usanga uruhu ibindi rusize bidatuma uruhu ruba clogged, ruziba, bikaba impamvu yo kongera kurwara ibiheri. Rero isabune iri mu bintu bifasha mu kuvura ibiheri. Isabune yagenewe mu maso nta yindi ni cleanser. Ibindi by'amabar soap sinzi ngo ya Kojic sinzi yiki, ariya wayakaraba rimwe mu cyumweru kubera wenda ushaka gukuraho amabara, ariko ntabwo wayikaraba buri munsi egal ko pH yawe wayangije. None iyo usizeho andi mavuta afite pH nayo noya, niho uzasanga uhorana ibibazo by'uruhu. Ibi sinzi igihe tuzabisobanura, sinzi ukuntu tuzabigenza, ariko rwose niba urwaye ibiheri ihangane ureke bar soap ubundi urebe ngo uruhu rwawe rurongera rugira ubuzima. Uruhu rwiza ruhera